Moien, wéi geet et? Mir hunn eis scho laang net méi gesinn. Stëmmt, mir hunn eis schonn eng Zäit net méi gesinn. Häss de Loscht, de Weekend eppes zesummen ze maachen? Jo, gär. Mir kéinten an de Kino goen an dann och nach eppes iessen. Dat kléngt gutt. Wéini wëlls de goen? Ech denken e Freideg den Owend wier gutt, da fänkt de Weekend gutt un. E Freideg geet fir mech net esou gutt, no der Aarbecht sinn ech ëmmer midd. Ok, kee Problem, da gi mer e Samschdeg, do kann ech awer eréischt um 8 Auer. Jo, dat arrangéiert mech, da kann ech nach e Babysitter organiséieren. Wat solle mer da kucke goen? Leeft de Moment eppes Flottes am Kino? Jo, et leeft vill, et hänkt dervun of wat dech interesséiert. Wëlls de e Thriller kucken oder léiwer e romantesche Film? Et lafen och e puer Familljefilmer fir d'Chrëschtdeeg. Thrillere kucken ech net gär a romantesch Filmer soe mir och näischt. Ech wéilt am léifsten eppes fir ze laachen. Jo, dat ass och eng gutt Iddi. Komm mir kucken deen Dag einfach spontan. Déi aner Fro ass wouhi mer iesse ginn. Wourop hues de Loscht? Da kann ech alt en Dësch reservéieren. Do hues de Recht, dat ass vill méi wichteg. Solle mer chinesesch iesse goen? Oh, dat hunn ech net esou gär. Solle mer net léiwer bei den Italiener goen? Ooh dach, op eng gutt Pizza hunn ech ëmmer Loscht. Solle mer an deen neie Restaurant op der Plëss goen? Dee soll ganz gutt sinn. Jo, dat geet. Gi mer fir d'éischt iessen an dann an de Kino? Da kann ech mam Bus kommen. Jo, komm mir gi fir d'éischt an de Restaurant. Ech fuere souwisou mam Auto. Da kommen ech dech sichen. An der Rei, ech freeë mech op de Weekend.